sin babai. Ini in wasiyat kātu'niyu katan, bukun kamatuk sin babai. Amuna ini in wasiyat sin Ibnu Hanbal. Kaingatan niyu Ibnu Hanbal? Ahmad Ibnu Hanbal. Kamanghuran ha a'immatul arba'. Ha, in Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, in Imam Malik, Imam Ash-Shafi'i, iban sin Ahmad ibn Hanbal. Ay, lapu sa. Ha waktu kiyaun in anak niya, wiyasiyatan niya in anak niya. Bilang wasiyat niya isab ini kātu'niyu katan. Patumtum. Laung sin Ahmad ibn Hanbal pa anak niya. Laung niya, "يا بني, O kaw," laung niya, "anak. لن تنال السعادة." Di' mu tuud laung niya kabatukan lan lil abadiyah. Ha manga magnanahu. Di' mu tuud laung niya kabatukan in sa'ada. Unu in sa'ada? Kakuyagan. Ha, tuwan maksud? Hati niya di' kaw kuyagan, di' mu kabakan in kasannyangan, in kakuyagan. Ha paghula'-hula'. Mayta' awn maghula'-hula', agun-agun makapagbugit, in kaibanan magbubugit na. In kaibanan di' mag-amu. Sabab mayta'? Kapatut sin pakaniya-pakaniya, di' ta hikatukbal. Kuwan. Pangadjiun. Kaysa, di' mu laung niya madawhat in kasannyangan. Sabab in diyalawag sin kita sakinah. Ha? وجعل بينكم, unu ba? لتسكنوا إليها. Supaya kamu makabak sin sakinah, kahumput, kasannyangan. Na laung niya di' mu tuud kabakan in kasannyangan, hangga mahinang mu in hangpu' khisal. Hangpu' khisal. Ikaisa. Laung niya, panagnaan, in babai, يحببن الدلال والتصريح بالحب. In manga kababaihan, laung niya anak tumtuma, amu in wasiyat ku. In manga kababaihan, ha, pamayta' man kamu bang bukun bunnal babai, ha? Ini in bayta' hi Ibnu Hanbal, bukun aku. Bang wrong na problema niya. Na laung niya, in babai tuwi', manga kausugan, tumtuma niyu. In manga kababaihan, sabunnal tuud in manga kababaihan, يحببن الدلال. Ha, bukun dad. In dalal, kalaungan. In ini dal. يحببن الدلال. In kabayaan nila, ad-dalal. Unu in hati sin dalal? يحببن الدلال. In kabayaan sin manga kababaihan, amu in piyalalang na sila. Amu tuud yadtu, deberasan manga mujer. Sin di' deberasan na, hindi. Na laung niya, in asal-asal sin babai, bunnal tuud in kabayaan nila dalal, piyalalangka sila, piyalalangga. Ha? Sabab ha waktu kaw tiyaun, laung niya piyagwakil na kaymu. Bima'na nag-intiqal na yadtu, naglain na in kapatut. Ha? So biya' sin aku ama', awn anak ku yaun babai. In pag-ayad ku kaniya, hikasuysuy ku kaniya. Ha? In pag-ayad ku kaniya, bang awn ku masawa anak yaun, di' ikaw ka ba? Ay, kita sa kamuan. Na biya' in kaayad ku tuwan kaniya. Ha? In pag-ayad, ha? Sin maas pa anak. Na naglain na yan kaymu. Ha waktu kaw imiyan, قبلت نكاحها على نفسي. Pag waktu kaw imiyan, tiyayma' ku na in nikah niya pa baran ku. Bima'na, naglain na mawn kaymu in kapatut. So bang in ama' di' niya misan parapuan pikut. Di' niya parapuan hilam in anak niya. Na bihaun asawa mu na, dubli ha tuwan. Oh. Mabiya' kaw kan Robin Padilla. Muslim na siya. Sa' waktu that time bukun pa, unu in agi niya? Laung niya, ultimong kiyalupahan ku. Ultimong tubig na dumadaloy sa katawan mo ay pinagseselosan ko. Bihadtu in usug. Which is, amu ini in naig bihaun ha manga kausugan. In ghira. Manga kausugan. Tabiya', piyasasaran in asawa gumuwa' dayn ha bay. Wayruun na pupusu'. Haram ha babai in gumuwa' bay, ha wayruun idin sin bana niya. Way panghati sin bana niya. Di' man yan. Adtu kaw madtu pa manga hula' malayu' yadtu wayruun panghati sin bana mu. Ayaw pa in bihadtu, misan in puasa. Mamuasa in babai sunnat. Di' mabaya' yaun in bana niya dayn duun. Adakala magguna siya. Haram ha babai mamuasa. Ibadat sunnat. Na biya' diin na, pagkumu'. Magbaus ba kita? Ubus usug babai. Balik kita isab pa manga kababaihan. In babai yuktib nagdalan. So ikaw usug, in kabayaan nila in babai, mabaya' sila in piyalalangka. Lamud na in ha pagpalangka dayn duun, ayaw mu siya taga ha ngan niya. Kuwan. Tawagun mu in asawa mu, ikaw kunu'. Way, asalit. Di' na. Asawa mu, biya' diin tawag ka. Uli kaw siya. Na, di' na jadi. Tawagun mu in asawa mu, sawpama. Hoy, kuwan. Putli! Na ba in apelyidu niya Mandi? Hoy, Putli Mandi! Putli kaw siya. Tawagun mu na, hoy. Mangi' lagbus. O, mangi'. Tanang. Sa' in lamud dayn ha manga dalal dayn duun. Tawagun mu siya. Amu na kabayaan niya. Tawagun mu siya. Britney. Ayaw, Britney Spears. Tawagun mu siya ha ngan kabayaan niya. Unu na ba yan? O, usu na ba yan katu', darling? O, dalal yan. Ay, problema niya. Honey pie. Honey boo. Oy. Langga. Unu pa? Ay, yan na lang ang mga. Putli malay. Lamud dayn ha manga dalal yadtu. Pagpalangka ka kuwan. Dang. Lasa. Unu pa? Katan yan. Ha? Sabab sibu' in pagkalum. Ayaw kaw maluman, laung malaas na kita, di' na kita tupun. No. Ayaw. Ita na sila Kristiyan, till death do us part. In kita Muslim, sambil in kamatay. Sambil in sumud pa lawm sin surga', in dayaw parasahan. Iyanun kaw sin Allahu Ta'ala, ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم. Jama', balikan ku. وأزواجكم تحبرون. Sud na kamu manga bariman pa lawm sin surga'. Daha niyu na in manga kaasawahan niyu. Aw. Manga kaasawahan. Iban sin manga kaanakan niyu. تحبرون ha lawm sin kuyang. In dayaw, nagkakaun kamu hambuuk lamisahan, yaun in manga anak mu katan. Yaun kaw iban sin manga asawa. Na ha adlaw mahuli bihadtu da isab. Ampa in sila Kristiyan, pag-abut sin kamatay, no more. Till death do us part. Amun makabutas kanila kamatay, di' ka sambil ka kuwan in kamatay, di' makabutas. والتصريح بالحب.